Martang yang mahita Dewata Jehovah manami merita nakmu Tuhan Yesus Kristus si peluhami mulai tema Tuhan di asido tolongmu dapat tari para mulu nami sian borongin dahulu mi satu manugoton diluto usaha mulu dihami perparsa orang mahami Tuhan di manugoton merita di hatam nebediai imanagabe si peopon nami jala si tiopon nami di garup nasa siulaun nami atau ngali Tuhan uras mahami sekadusaun nami be holan marhiti mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si peluahami amin. Horas madita saluk nak kadamang dok dainang nak saluk narwas ni huyeta manang di DBP tamaringanan hatani debata dihita di manogoton iman yang tersurat di panurang Yesaya 50 ayat 4 sangonoma di dok disi nunga di leo Tuhan Jehovah tuau di lasisean asa huboto pasal merohan naluja maritesian hatai saya disengguli doau ganup sogot dipatinggil pinggol Umar binege songon siseang ido sahana dila siseang Amok kadongan tupukon ima ede pasahaton taringetu si taonon dina poso ni debata ala makati dakon Tuhani jalana martudu-tudu do si taonon ni Yesus jalan martudu-tudu do tu si taonon ni Yesus makokop jolma perdosa jalan marsi taono pe ibana dadalan di dosana alai ala dosa ni jolma ido. Jadi penganggota si taonon ni Yesus menunggul hita songon naposon ni Tuhani belgani pakkokopon nai sudena porsea jijo Yesus gabi naposon ni Kristus laho memaritahon Yesus naumonangi di patorang do dia eton tunaposon ni debata di leo tunaposoi dila si saya do pinggol naradi manangihon aladang diboto na posoi na madok sidohonon na yang so siat dirina sadiri alani dileo tibana dila siseang jala dijo asa tinggil manangio suara ni debata diajari debata do ibana mabahin boy ibana madok sidohonon na ima ala wasoni debata di perbadiai dila hajol mauni gabe dila sisean maka tidak kot Tuhani dohot nama bigi si taonon ni jolma dia itu disungguli na persona mamake panca indra mangaleon apul-apul amok kadongan di pesawat tul pelopat aisa pelopat didok sejaga madilam maradupon hajahaton jala bibirmu maradopon si pauto-oto di Psalm 52 ayat 4 di dogo wardo dilai sebokon songon raut panabung manang pisau syukur namangalehon manihani-hai hamagoan si ulaun si pauto-oto jala si Jakobus madok dilai ima api namanutung Jakobus dulu ayat 5 alai dung di perbadia debata dilai gabe siha tahun apul-apul ma tunaloja alan ido di podesen Raja Salomo bidu 10 20 perak napitado dilai mabahin las rohani nama begesa ala dipakai dilai hobar tulomo ni rohani debata hobar tulomo ni rohani debata di gordo dilai hau hanguluan ala halabohon siani tudos madilan ala boki tuhau na rugun mangalehon halabohon tu namangulahon namangulon ditoruni hawi maka dongan dijodoh hita naposona mamake dila sisean namangalehon las niroha dot halabohon tu namu begesa unang dipakai dilai mabai tergasip tertutup dongan manang mangersahi dongan jala uhud di jauh na posona mamake pinggol manangis suara ni Tuhani
dohot menangihon hoi-hoi ni akka na patut siurupan. Jalan terjodoh ala Kristen menjadi murid Kristus. Memakai dila sisiane laho maka tidak kon Kristus. Songon Yesus naroto portibion mangaleon apu-lapu tu jolma naluja binani dosai. Songon ido hita disuruh laho mangapuli akan naluja. Amin martangien mahita. Tuhan nungau tangyok kami hatam di bagasan manugoton na manungguli rohat pikiran nami ime marhite-hite siadila dosi pareon nami asa pakyon nami Tuhan dila namila memuji pasangap pokok songonido si pareon nami tinggil lau tumangion suaram do jojo ni akan nagtalup siurupan nami pargugui mahami saluhuna Tuhan jala dongani hami dinalaho mangulahoni digulu nami siapari bonon nami do salupna Tuhan nakarawas ni guriamon manang di dia pibana maringanan ramoti na Tuhan diganup nasa silonna dau akamara sian ibana tupat jala paso-paso salupna kananuna tanganna songon dido akaparpino paron na salupna homa Tuhan na mga ramoti merlap dosa ngulu nami urase hamis yak kadosa nami be holan marhite-hite mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.